miya phongni simino watwi jakha waka horote bo nobar watwi pherang phaiye watwi wasuka markai Tripura o haike Tiprasa rokni kwbangma tongma jaga nok thai nosto khai klang thangbaika ganar gini buphang tongmani amorok kwakbai haike baksa bokso jaga ngakai current pala rogo bo buphang kwagei tini rogo current ok phaya even chini yangbo sana thanga ke current phaya haini bagino tai kamio simi boya aguli town rogo bo jibi hai saknai nok buskang rogo buphang kwagei lamatui borok lai sui miya bezal klaikha hake jung saima ka miya o kwbangma thayono watui kwbangma khe wamani bagei manirok nosto khai klang thangbaika amo para handi town handi je jaga phano hake bisirbag hamya impact mangga kai Tiprasa area ono bisirbag ngotam himle Tiprasa rok to haja hatai bolongo tongo ge buphang wafang bo bisigno nogana ginir tongo hingke nok nobar kwbang phaika kai buphang kwagei nok rogo kwago tai nok nukhung amsuk kragyani bagei nobar kisa phaime beno koponi thangbayo hingke nosto ongo amoni bagei Tiprasa rok kai nobar wati phaibo amoni jala kothor klaibo kothorni jala nobar phaibo nongpurni jala pherang kokbo pherangni jala Tiprasa ro hake weather news ni mote hingke Tripura o sal kaham no thangsinai tini ni simi tini kisa amo hamya khe phunugui tongo but saimiya wati da wathare no tamni himbale nature no nangam jasa machine weapon bodlogo miya bufuro tamong thangno kebo kuno sawi maya haipano je weather news ni mote hingke sal kaham no thangnai amoni bagini watiro wakhe Tiprasa rokni area o nobar kotor burung phaimani bagei nok nukhung baithango buphang rok kwageri mani bagei nok buskang rogo tai bido bo bayo tai thang phaila su khaijangnai laha rogo bo buphang kwagei lama tui gari malkhung rok cholimiya ngi tongo wati rok wakake lahar hayake lama rogo to amo buphang wafang rok wati wakake kwago te current pala rogo sidi tar rogo sidi klaiye current rok belai khe disturb ngo Tiprasa area rogo amoni bagino hake Tiprasa rokni area o kwbangma thayono buphang wafang rok current rogo klaijak ni khnawo chiang bo klaijak no tamni himale Tiprasa rokni kami rogo current rok phaimani labar besakti rok phayo walung besakti rok phayo amoni bagi nobar kotor phaigeke amo kwagri tarono nosto khai kribo haini bagai current ok disturb khayo Tiprasa area rogo ngakai chiang mo naina di current je miya ni simi watui burung wapro ni simi thangmani tabubo phayako tamani himbale current lineman rok je wafang buphang tarok klaijak tongmani amono tanchoi kahamke tar salamoi borok current honai sanjao hake je norwati phaye buphang ba je nok nostong jangna rok borok application roi panchayat to rangmari hake bongni je khoti mani amono puron khainani bagei rangmari kisimisa nawi mano amsuk jortei sarkar riwo Bharat haktor kotorono hake tinin video amsuno somne ayango buphang kwagei nogrok hake baibe khete lama rogo buphang kwagei lama nosto khlai toni kha gari thang phaila su khaimia khlai toni kha nor comment ni bising tike sahar tinin video amsuno hambai।